Júretuǵın qızı menen qoyısıp baratırǵan gezinde, Koreya. A, nege óytip qabılta bereseń? Keshir endi, biz birge bola almaymız. Há, sadaǵań keteyin, ne aytıp tursań sen, e? Aman bol, qosshım. Biz endi birge bola almaymız. I'm sorry. Goodbye. I wanted the fame, but not the cover of Newsweek. Oh well, guess beggars can't be choosy. Wanted to receive attention from my music. Wanted to be left alone in public. Ájiniyaz, meni keshir. Bizler birge bola almaymız. Baxıtlı bol. Nwe? E, ketseń, ar jaǵına ket. Bolmasań, teris bol. Nothing can stop me, I'm all the way up.